14 Rukasen College, Karbi Students Union body pathirpipon pen pini Volongkom Aji United Karbi Club laso auditorium hall along akimi lo kacharli ariso ejang atum aphan so kedeng apot amei pini arni kedipon, laso amei charipon bom amei pu kehai. Pini labangso amei along kachophapon ilitum kachinghon-ai Langpher constituency MAC Sir Ramsing Tokbi akehai, alangli chief guest aman pen pensi kevang. Pini labangso amei along chetong kaprek Karbi akhei aphan dodepin sangsepin pen kachesong bom vangbom pen pini an Karbi aphan simonsam kachetok, lamdong kachetok along laso kedodun to asong pen kevang akehai Longki Bey akehai. Pini labangso amei along chetong rapet tokbang mate hirbang Oya Sing Hanse sir akehai pen danglo dais along nelitum dorapet kedo-an akethe keding lapente kedamtang Rukasen College along President Secretary kechotang abangphu bangphi pen danglo pini labangso amei along ahin ahin pen nangkachetongdun students atum labangso amei Karbi Lo Charli Ariso Ejang atum aphan kangthur nangji asai lahelo neli sai. Neli sai helo Karbi Lo Charli Ariso Ejang aphan kangthur nangji asai. Lasi Karbi akhei aman helo neli man, neli man helo Karbi aman pu neli mathasi kisomai nang. Pini ilitum langdam sina, mohet injong sami abhag speaker atum pulo, ladak abangke penang an ke-ong atum ariso ejang atum, pa itum ai students atum abang discipline mate ka-maintain lapuson atum theklongledet. Lasi neli sami chuningri kangtung lahelo, non nelitum along banghini thom speaker si dolo, halatum aphan sami kadokave tame ingsamjin pen arjudunji pusi neli chuningri pali pilo. Si lang, tangte lang sina. Pini labangso amei along neli ethe thengpi lake vangji ariso ejang atum aphan, neli ahin pen kopi ma kamatha, neli ahin pen alang